לסכסוך נגיד די, אחרי שנים שלא רבנו. לסכסוך נגיד די, אחרי שנים שלא רבנו. סוף סוף נביא שקט לתושבי עוטף דובאי. לא ויתרתי על כלום חוץ מסיפוח השטחים. שלום חדש, איזה אכבר חמקן. Next week at the White House, we'll be having a signing between UAE and Israel, and we could have another country added into that. The big ones are going to be coming in. I spoke to the King of Saudi Arabia, so we're talking. We just started the dialogue, and you'll have them come in.